nan talatak di kabun bungo kabun talatak di alaman jadi kok mandia di kahulu ayin anusah harisawa wasawa nanusah batimboi timbo nanusah di pakaruhi saudara tak sabian anak menyusah di tapian batu tagak batu batimpo kesuban aringan soda sanyo rayo Cintina meh tinggal di kau Nampak batu biarlah sebuang Bakarang diintan kaganti yo Dalam lagu abang babasan Hai nak mati abang dahulu Jangan usah baratoi Ratok nan usah batangisi Herilah kena abang kebajangan Di dunia kasih do sampai Sama nanti di pintu kubur Seiring itu kasalun Disitulah kasih kau sampaikan di situ sayang dibasudahi mangko kesenang kiro lah dia tinggal di suara lama raminan sodang sayang talah satu masa kajai di subalah barai rami panggalih kurang talu padi si urai sayang di manggobo batimbang labo di jongen jopang diambil anak dan kumpulan rami balai di pasalah di luar raminan sodang yo sayang tanah lapan jodi kita tutut yo sayang isu lah malu kita tutut ay kini nagari sadang gaduh elok lah ditikam di jongen sewa ay padu mana buang hati rindu adik sang saya bang mulai samo ditangguang hati rindu ay datanglah murai bacorito adik kapindah tangan orang kok lailah untung jowagian kok marah doa dia isu di sinanlah nih pasang baikan yo sayang rambutan saja lebih buahnya sayang
apabila dapat dia kata pian muarolah dia yang menjalani kata apabila dapat dia kata pian Baba tu pula di
Buktinya laka timbal nyomangai. Urang mamapen di tapian sayang, ngarinan sedang sanyo-sanyo. Urang mamapen di tapian ngarinan sedang sanyo-sanyo. Bola pehadi dari tangan diri, bintang di langit kenar konyo sayang. Bola pehadi dari tangan, bintang di langit sayang kenar konyo dia. Oke, telah berlalu satu tembaronggeng yang berjudul Flora dari sini. Aman atau nanti yang hobi menonton tembaronggeng atau teman-teman lainnya telah kami sajikan di akun YouTube. Bisa dibuka dari Dodi Avandi ya, atau dari Swagi Talent Musik, atau dari Widya Musik, banyak cabangnya. Lain nama tulisan warna merah ya Pia. Subscribe, bear. Ditekan atau ditonjok menjadi warna putih dan insya Allah menolong dan membantu tentunya.